Цард рӕсугъд ӕмӕ адджын уӕд вӕййы, кӕд мӕ дамонд фӕллойы уынай. Йӕ амонд фӕллойы чи уыны, уыдонӕй сты Цхинвалы районы Сатихъары хъӕуы цӕрджытӕ Асаты Иван ӕмӕ йӕ бинойнаг Ӕлборты Маринӕ дӕр. Иваны Сатихъары ӕмӕ уырдӕм ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕй алчидӕр зоны, уымӕн ӕмӕ уыцы хъӕусоветы уый бирӕ фӕкуыста сӕйраг бухгалтерӕй, экономистӕй, Ксуисы колхозы сӕрдарӕй, фӕстаг хатт та, цалынмӕ цард нӕ сызмӕст, уӕдмӕ куыста Хилцуайы хъӕуы колхозы директорӕй. Стӕй 1900 нӕуӕдзӕм, нӕуӕдздыккӕгӕм азты зындгонд цауты фӕстиуӕгӕн рауатмӕ рцыдис нӕ хъӕууон хӕдзарад. Фехӕлдысты, ныппырх сты кӕддӕры егъау хъомысджын колхозтӕ. Ӕрбатарысты сӕ фермӕты бирӕнымӕц фос ӕмӕ ӕгуыстӕй аззадысты хъӕууон адӕм. Фӕлӕ нӕ фӕтыхстис Иван. Ныр бӕстондӕрӕй ӕрӕвнӕлдта йӕхи хӕдзарад ӕрбӕстон кӕнынмӕ. Скодта стыр дыргъдӕттӕ, сӕндӕттӕ ӕмӕ зӕрдӕрухс кӕны сӕуӕндӕй. Цы хуызӕн дыргътӕ хъӕуы ӕмӕ дзы цы нӕ ссардзынӕ. Снекъеро цӕугӕдӕн, снекъы цардыстӕм. Мӕ иу хатт Казахмӕ хъӕуы расширять кодтой совхозты, колхозты. Мӕ уыди уынаффӕ, цӕмӕй хъӕутӕ фӕкъаддӕр кӕной. Мӕ колхозтӕ дӕр фӕцухдӕр уыдзысты, мӕ хъӕутӕ та стырдӕр фӕуыдзысты, стыр крупный совхозтӕ арӕзтой, крупный колхозтӕ арӕзтой. Мӕнӕ нын зӕххытӕ радтой ам Суисы зӕххыл. Стӕй иу рӕстӕджы адӕмӕ дӕр эт кодтой, нӕ, нӕ фӕнды, кӕм лӕг кӕм ахуыр у, уырдӕм мадӕм нӕ куымдтой. Зӕххытӕ сӕрӕтты фӕлӕ нӕ куымдтой, сынекъи ардӕм нӕ куымдтой. Мӕсты сӕрдар цыдӕр мобилизаци фӕкодта ӕмӕ фӕмидӕг сты, мӕ сӕ фос раскъӕрдтой. Иу дзырдӕй тыххӕй сӕ ракодтой? Тыххӕй сӕ ракодтой. Хӕххон хъӕуӕй? Хӕххон хъӕуӕй. Мӕ сӕр кодтой ардӕм. Ерыны бон кӕмӕн уыди, бохтӕн фӕцӕцӕрстон, уӕртӕ фолия. Уым нӕ цорыстӕ, фӕлӕ фолия цорыстӕм хӕдзар. Мӕ цъусгай-цъусгай седыстӕм, стӕй уже зӕххытӕ дӕр уӕдӕ цӕмӕ хъуамӕ фӕцӕра, уӕдӕ куыд кӕндзынӕ? Мӕ уӕды рӕстӕджы пайда кодтой основной брускимӕ къехурайӕ. Мӕ уӕртӕ фолия участокы сыгъдӕг ныссагътон брускимӕ къехура. Мӕсти сарӕзтон баги. Мӕ уӕд уже нӕуӕгеттӕ рацыд, чи сӕ Краснодарскийтӕ хуыдта, чи сӕ Кабардинский сорттӕ райстой. Мӕн адон белый налив, мӕнӕ ӕндӕр ӕддӕ сорттытӕ. Мӕ ацы рагӕй сӕ фӕсагътон, бӕттӕн-иу абастон афтӕ, мӕ-иу стӕй рабарстон къухӕй, мӕ иннӕ бӕттӕн афтӕ, зӕгъӕм, пятна шесть, афтӕ йӕ сбарстон, мӕ-иу стӕй уым кругтӕ сарӕзтон, мӕ цӕмӕй растой кӕрӕдзимӕ. Ме ныкъкъахтон, мӕ сау ныссагътон, дохӕрӕг сӕ кодтон, зылдтам сӕ, састон сӕ. Ӕз абон хъуамӕ саразай. Стӕй сӕ се хсӕнтӕ атъамитӕ ауагътон. Дыууӕ фӕткъуы хсӕн атъами. Мӕ сӕфтӕмӕй фӕхъомыл кодтон, уӕдӕ цард афтӕ кодта. Стӕй хъӕуты куы цӕрай, уӕд дын хъуамӕ истытӕ уа, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Бӕркад хи фӕллойӕ цӕуы. Кусын уарз, ӕнӕзивӕг у, ӕмӕ уӕд дӕ къухты ӕнӕмӕнг ӕфтдзӕнис ӕнтыст, зӕгъы Иван. Фӕллойуарзаг лӕг йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ алцӕмӕ дӕр хӕрзарӕхст уыд. Иваны бинойнаг Ӕлборты Маринӕ дӕр йӕхи хуызӕн фӕллойуарзаг рауад. Куы нӕ фӕтагъд кӕнай. Дӕ дыргъыл дӕр мӕ дӕ хъуыддӕгтыл дӕр мидӕмӕ ӕрбайсыныл, уӕд фӕстийӕ баззайдзысты. Мӕ мын ӕххуыс кӕнынц, ӕнӕхъӕн цыдӕриддӕр бинонтӕ стӕм иуылдӕр. Тоныны хъуыддагыл вӕййӕм мӕнӕ мӕ гыццыл чызг дӕр, иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр, алчидӕр йӕ хой ӕрбахӕссы. Мыгицци лӕппу дӕр ма ӕрбартонын байдайы бон ведрайдзӕгтӕ. Кӕйонг ӕххӕссы, уыйонг. Дарынц фос ӕмӕ мӕргътӕ дӕр. Адон кроозын байдайы, уӕд гулусмӕ гӕсгӕ. Кӕд бадын байдайын, хордӕмты стӕхынц. Мӕ хъӕбысмӕ сбадын бадын. Кӕнӕ ӕрбацӕттӕ джип-джип кӕнын байдайынц. Рахостой. Марина, ӕрвылаз дӕр афтӕ бирӕ вӕййынц дӕ гогызтӕ ӕмӕ кӕрчытӕ? Ӕрвылаз дӕр бирӕ вӕййынц, уымӕн ӕмӕ хъӕуы куы федысты фос. Стӕй дӕр хъӕуы куы цӕрай, уӕд дын кӕнӕ алцы фос дӕр дын хъуамӕ гӕнӕн вӕййы. Ӕмӕ цы гогызтыл сахуыр дӕн, ӕмӕ нӕ гогызӕн никуы ӕвӕццӕгӕн мын цыдӕр цух вӕййы. Кӕрчытӕ дӕр афтӕ. Кӕрчытӕ дӕр айк цӕмӕ хъуамӕ балхӕнӕм, нӕ хъӕбил стыр бинонтӕ стӕм, ӕмӕ цӕмӕ хъуамӕ балхӕнӕм нӕхи къухы кӕдмӕ гӕнӕнимӕ дзы райсӕм. Ӕмӕ ма дзы хӕрын уӕлдӕйттӕ куы аззайы, айктӕй дӕр цыдӕр, уӕд уӕйдӕр дзаг кӕнын байдайӕм, гогызтӕ дӕр афтӕ. Нӕуӕг аз куы рцӕуын байдайы, уӕд ын кӕм сывӕллӕттӕн ӕргӕвдӕм, нӕ нӕуӕг аз дӕр хӕрын хъӕуы. Стӕй ма дзы уӕлдӕйттӕ чи аззайы, ну ин хицӕй уӕлдай. Уымӕй дӕр иу дзы ауӕй кӕна, ӕндӕр цыдӕр балхӕна, иу иннӕйы куы ивы, уӕд уый дӕр лӕгӕн пайда у. Фарон дӕр мын бирӕ уыдысты, тынг бирӕ мӕ мын дӕлиау ацыдысты, мӕ сӕхсӕвы нал ссардтон. Мӕ мын дзы тъуратӕн скъуыдтӕ кодтой 15. Фӕцыл кодтон, фӕлӕ уыдон аххос нӕ уыди. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 15 цъус нӕ уыди. Лӕджы къух фӕрӕвӕг кӕнын байдайынц, ӕрмӕст мыздӕй дӕр зын у цӕрын. Уӕлдайдӕр Ирыны рӕстӕджы алцы у зын. Мархъа, ме хъӕуы куы цӕрай, уӕд дӕ фос куы нӕ уа, уӕд хъӕуы цӕмӕ цӕрыс? Нӕхицӕн сӕрибарӕй горӕты цӕр, фӕлӕ нӕ горӕт дӕр гыццыл хъӕу. Мӕ хирын горӕттаг дӕр хъӕуы мидӕг ын гыццыл зӕххы гӕппӕл куы уаид, гыццыл цыдӕртӕ куы саразид, уӕд йӕхи фог куы кӕна, уӕд хонӕн ӕнцондӕр уаид цӕрын. Горӕттагӕн дӕр мӕ хъӕуынӕн дӕр. Ма дӕумӕ куыд кӕсы, горӕты чи цӕры, уыдонӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕуты дӕр ис зӕххытӕ, ныууагътой сӕ. Нӕ сӕ кусынц. Бирӕ ныууагътой афтӕ уӕгъдӕй уӕгъды лӕууы. Фӕлӕ ма ирон адӕммӕ ӕвзӕр ци зоныс? Ай мӕн у, ме ма чи февналӕд. Дӕ у ме ды бакус. Кӕд ӕй нӕ кусыс, уӕд та кӕмӕндӕр ратт, кӕмӕдӕр ӕй ратт, ӕмӕ дзы йӕхицӕн цыдӕр ӕркӕн ӕмӕ уый дӕр фӕхуыздӕр. Фӕлӕ дзы бынтон нӕхицау зӕххытӕ дӕр бирӕ Дала уӕлдайдӕр едырдыгӕй куы алыгъдысты гуырдзыйы суисыркевӕр. Бирӕ зӕхх, зӕхх бирӕ, фӕлӕ кусӕг нӕй. Никӕуыл фӕнды кусын. Дӕумӕ гӕсгӕ хорз уаид алчидӕр куы бакусид ӕмӕ зымӕгваг йӕхицӕн. Алчидӕр йӕхи фаг зымӕгваг куы кӕнид, уӕд алцыдӕр уаид асламдӕр. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр дӕхи къуымӕй цы райсай, уый у хӕрзаддӕр, кӕд ӕмӕ удал ӕлхӕнгӕ бӕстӕ. Геныр ма мын афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, мӕ ӕлласгӕ продукт кӕцы вӕййы, уый у химикаттӕй конд. Генӕ ӕз зонын, цы ели, куыд ели, мӕ мӕ гӕнӕн уӕвгӕйӕ мӕ сывӕллӕттӕн ӕз ласгӕ продукт нӕ бахӕрын кӕндзынӕн. Уымӕн мӕ мӕхимӕ ис. Мӕ цӕйнӕфӕлтау химикаттӕ хӕруй, фӕлтау хӕдзарон продуктмӕ базары дӕр агурын байдайын. Цӕй хӕдзарон у, ласгӕ у, ме кӕд уым агурыс, уӕд дзы ды дӕр бафыдӕбон кӕмӕ дын уа бынӕттон продуктмӕ хӕрай. Кӕннод ын ласгӕ уым цас химикаттӕ и, уый махмӕ. Ерын-ма кӕс, нӕхи нӕхи дыргътӕ цас сты. Хен хӕудоне ма ласгӕ цы пайда стыр у, ма химикаттимӕ уой кӕмдӕр ортӕйттӕ рацӕуы ӕмӕ сӕ дардӕй фӕласы. Алчидӕр куы бафыдӕбон кӕнид, уӕд нӕм йаз дыргъ уаид. Сӕ цы фӕкӕнӕм, уый дӕр дзы нӕ уаид. Еныр уе ппӕт дыргътӕ кӕм ауӕй кӕнут, Марина, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт дыргътӕ дӕхӕдӕг дӕр ма... Нӕу, фӕлӕ ма нын уый та проблемӕ у. Кӕм сӕ сыздавод кӕнӕм, кӕнӕ сӕ кӕдӕм арвитӕм, уый нын нӕй. Йе наци аззад у дыргъ. Мӕ уже хъуыды кӕнӕм, ӕртонӕм ӕй ху, бахӕссӕм ӕй натуральный продукт у, фӕлӕ йӕ цы фӕкӕнӕм? Ӕмӕ дзы нӕхи базӕртты нӕхи адӕмӕн нӕ уӕй кӕнӕм? Нӕхи базӕртты нӕхи адӕмӕн мӕ уыдон дӕр цас хъуамӕ фенхӕной? Фӕлӕ афтӕ гӕнӕн куы уаид ронын исчи искуыдӕм сбит уаид, мӕнӕ о кӕдӕмдӕр ӕрвыстай кӕнӕ кӕмӕндӕр ауӕй кодта, уый дарддӕр аласта мӕ уӕддӕр бынӕттон продукт афтӕ нӕ. Куыстмӕ зивӕг чи кӕны, уый бирӕ аххосӕгтӕ ссары. Фӕлӕ Асаты Иван ӕмӕ Маринӕ уыдонмӕ нӕ хауынц. Дӕ сӕнӕфсир бирӕ рацӕуын байдайы, Вани, сӕн дзы саразыс? Мӕ сӕнӕфсир ерын куы ӕмбозилай дыргъмӕ ӕвӕттын бирӕ рацӕудзӕни. Ерын мӕ сӕнӕфсиртӕ дӕр бирӕ рацӕудзӕнц. Ерын иу ӕрдӕг фылдӕр тунтӕ, ӕрдӕг тунтӕ куы цӕудзӕн, фылдӕр байдайы. Одиссӕ мӕнӕ сӕ фенын кӕндзӕн. Мӕ уый иу раздӕр сау сӕнӕфсирмӕ схӕццӕ кодтон мӕ ерын нал, ерын та йӕхицӕнӕй саразын бадӕн Одиссӕйӕн. Мӕ хицӕнӕй сӕввӕн байдӕ, мӕ кӕй фӕндын байдӕ, уый Одиссӕйы сӕмбонозы, кӕй бафӕнды, уый сау сӕмбонозын байдайы. Ӕмӕ дзы вайнаг кӕныс уый ппӕт сӕнӕй? Нӕ, никуы дзауай кодтон сӕн. Ну, сӕна сирӕ, фӕлӕ сӕн никуы кодтон. Нозджытӕ Озаг дӕм куы боцӕуа, уӕд ын хъуамӕ нӕй моцӕмӕ зӕгъай. Ирози рывӕрай, батых ирон одимаг. Озаг бирӕ уарзы. Кӕрдзын дӕттаг у. Хӕдзар уӕдмӕ хӕдзар уыдзӕни. Мӕ дзы фор не уӕд уыдзӕни. Озаг куыд цӕуы хӕдзар? Мӕнӕ уый дӕр офтӕ у. Куы ничи дӕм бацӕуа Ирен, Оля, куы ничи бацӕуа, и хӕдзар нӕ Бон нӕ рацадзен, стӕм хатт махмӕ куы ничи уа. И гӕнӕн нӕй. Фӕнды горӕтӕй, фӕнды хъӕу нӕ хъӕуы, фӕнды мӕнӕ сыхаг хъӕутӕй. Уый гӕнӕн нӕй. Алхатт дӕр нӕ къомисса бӕрӕг кӕнын. Мӕй хорз у. Хӕдзармӕ цас уазӕг цӕуы, уый хӕдзарӕн дӕр хорз у. Алы куыст дӕр зын у, ӕнцон нӕу Асаты бинонтӕн дӕр. Фӕлӕ хорз ӕмбарынц, зӕххӕн йӕ бын сой кӕй у ӕмӕ змӕлынц зӕрдиагӕй. Ӕрзайын кӕнынц джитъри, пъамидор, настӕ ӕмӕ ӕндӕр халсӕрттӕ дӕр. Хорз ӕххуыс сын сты сӕ кӕстӕртӕ дӕр. Йӕ райдианӕй райдайӕн байдайӕм тонын сӕрдыгон сортытӕ. Антоновка хауы уыдонмӕ. Мӕ сӕ Антоновка у алкӕмӕй уӕлдӕр, уӕздандӕр. Йӕ рӕстӕгӕй куы баззайы бӕласы уӕлӕ, уӕд йӕ царм скъуыйы фырдонӕй. Йӕ царм скъуыйы мӕ кӕцы ран аскъуыйы, уыцы ран стӕй уырдыгӕй райдайӕм бийын. Ӕмӕ сыл фӕтагъд кӕнын хъӕуы байдайы алкӕмӕй раздӕр уыдон бӕхбауа иуырдӕм. Тындӕр цӕуой мӕ тынд куы уайы нӕхъӕнӕй, уӕд не взӕр кӕны. Та мӕлегъуи тынг дзӕбӕх мӕн уыди фарон, фӕлӕ уалдзӕг уыди уазӕлттӕ ӕмӕ мын ӕй бафхӕрдта. Ӕндӕра тынг вӕййы фарон дзы дӕр сарӕзтон варенье. Адӕймагӕн куыд пайда у хӕрынӕн, афтӕ ма мӕнӕ бызычъитӕ куы разайы, уӕд ыл дзы мидӕгӕй куы ӕрӕтона, уӕд йӕ мидӕг и хсыр. Мӕ сӕ уыцы хсырӕй иу цалдӕр хатты байсӕрстай, уӕд ахауынц. Ай нӕ рауады, фӕлӕ йын ӕротӕр-ботӕр кӕны. Ӕстӕрты нӕ цӕуы, фӕлӕ гыццылты у. Уалдзӕг йӕ ныссагъта мӕ сыстӕри мӕ сси. Поставкӕйӕн бавӕрдта, цӕмӕй йӕ хур ма басудза. Иу дзырдӕй, бинонтӕ лхӕнынц ӕрмӕстдӕр ссад, цӕхх, сӕкӕр. Дарддӕр цӕрынӕн, хӕрынӕн цы хъӕуы, уыдон та арынц сӕхӕдӕг. Уӕлдай сӕм цы продукттӕ вӕййы, уыдон та ауӕй кӕнынц нӕ горӕты цӕрджытӕн. Афтӕ у, ӕнгом бинонтӕ цард ӕнцонӕй арынц. Цалдӕр боны сбадынц, къорбутто рыфтыдта, мӕ ратӕхы ма айк нӕй. Райсомӕй 5 сахатӕй райдайы йӕ хӕдзары бирӕ алыгъуызон змӕлдтытӕ Маринӕ. Базилы йӕ фосмӕ, бацахсы йӕ цыхт, стӕй бинонтӕн ацӕттӕ кӕны саходӕн. Бабу. Чом, чом, баба, مثلا دیма. Чом. Осам, чом, مثلا бабаттам, чом. О, Машка. А то Маша. Машику. Мӕн ном Маша цӕмӕн рахуыдтай? Раздӕр Голливуди. На Машка дӕр Голливуд. Йӕ номӕй йӕм куы фӕдзурын, уӕд кӕмфӕнды ма ӕрбахӕццӕ мӕм вӕййы тӕккӕ. Ӕхсыр у сойджын. Афтӕ не ппӕлын ру, мӕнӕй хуыздӕр ничи дзуры, мӕ ничи зылы йӕ хъомтӕм, фӕлӕ сӕ гъӕд у хорз. Ӕмӕ алыхатт дӕр вӕййы сойы хсыр ӕмӕ сойцыхт. Йӕ куы бацахсын, уӕд йӕ сой вӕййы йӕхи ӕмидӕг. Дзыкка дзы куы скӕны, сӕ тынг Дзыкка куы фӕивӕзы. скӕнын, уӕд вӕййы ивӕзаг ӕмӕ тынг хорз, хӕрзад. Маринӕйӕн вӕййы афтӕ, ӕмӕ иуӕй-иу хатт базармӕ бацӕудзынӕ, цыхт балхӕндзынӕ ӕмӕ уым нӕ рахатдзынӕ, фӕлӕ хӕдзармӕ куы рбахӕссай, уӕд хатт цыма мӕнӕ хъугы ад фӕкӕны, кӕннод ыскъӕты тӕф рахӕссы. Мӕ уый цымӕ цӕмӕн афтӕ у? Уый хъугы аххос нӕу, уый чи ӕрдуцы, уый аххос у. Йӕ фӕздонӕн нӕ ныхс, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр дзы ныххауы, цыдӕр сет кӕны, ӕмӕ уырдӕм цӕмӕн хӕссыс, уӕд йӕ акалкӕдтын афтӕ ӕвзӕр цыдӕр уӕд. Дӕ вӕййаг дӕр ма дӕ хӕдзары хъуыддаг дӕр дӕхи зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд ӕй искӕмӕ ма хъуамӕ ӕрцъет кӕнай розӕй. Ерын вӕййы ахӕм дӕр ма эдо хӕссынц ӕхсырвӕймӕ. Аргъ дӕр уӕлиау сӕвӕрынц, фӕлӕ егъгъӕд нӕ фӕбӕззы, кӕнӕ йыл дон ныккӕнынц, кӕнӕ сын туаг вӕййы. Ӕмӕ ысты чи балхӕны, уый дӕр тӕригъӕд вӕййы. Уыдис ма ахӕм хъуыддаг дӕр, мӕхиуыл дӕр ссыди, цыхт балхӕдтон ӕмӕ уым нӕ рахатыдтӕн, фӕлӕ рӕстӕг рацыдис ӕмӕ цыхт смастис. Ӕмӕ мын тынг хъыг уыдис, ирон цыхт-иу афтӕ тагъд никуы маст кодта, уымӕн та цымӕ аххос суыдзӕни. Ирон цыхт не смаст вӕййын байдайы, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ бацахса ӕхсӕнӕй. Нӕ фыдӕлтӕ куыд ахстой, афтӕмӕй. Ӕмӕ ӕхсӕвы мӕнӕ пепсинтӕ рауагътой ӕмӕ пепсини ахст куы уӕд куыд фӕндийӕ дӕр смаст вӕййын байдайы, дзыддзыр рӕстӕгыл куы йӕ райдианы нӕ гӕнӕн ме фӕхасай фӕрӕзтӕ уже розынын байдайы. Фӕлӕ ӕхсӕны ӕхсцыгъд не взӕр кӕны. Енырыл ӕвӕццӕгӕн ды ӕхсӕн Мӕнӕ ныккодтай? ма ӕхсӕн, уый та йӕ фӕрсудзӕн у. Ӕхсӕн мӕ куы фӕрсудзай ӕхсырмӕ, уӕд ӕй хъуамӕ ныффӕрсудзай ӕхсӕнӕн йӕхи дӕр. Уый та йӕхи фӕрсудзӕн у ӕхсӕнӕн. Мӕ ӕхсӕн уӕд цӕмӕн фӕхъӕуы фӕрсудзын? Йӕ сӕр скӕны йӕхи мидӕг. Йӕхи хсыры, ӕхсыр йӕхуыдтӕг дӕр сылы дӕр ссар кӕнын байдайы. Куыдзы розӕ дӕр фӕстӕмӕ хъуамӕ ныккӕной цӕхх мӕ сылы. Мӕнӕ сӕрист цыхт, йӕ сылы дӕр вӕййы, мӕнӕ ма кӕс ӕхсыры хуызӕн, урс. Мӕ сӕрист куы вӕййы, уӕд та йын вӕййы цъӕх-цъӕхид сӕр. Еныр нӕ фыдӕлтӕ-иу куыд дзырдтой, сылӕ-иу цӕхдон дӕр ацарӕзт. Сылы цыхт дӕр-иу дзы кодтой. Йе нӕ сылы сӕрӕн уӕларт сӕвӕрдта мад, вӕлйы йӕ сӕрыл скӕндзӕни цыхты хуызӕн. Мӕ та кӕны бынтон ӕндӕрау. Цыхтад нӕ кӕны уый. Уымӕн та ӕндӕр вкус и. Ӕвӕццӕгӕн-иу дзы хъӕрмхуыппы хуызӕн дӕр. Уыцы цӕхдон-иу кодтой, нӕ фыдӕлтӕ алцӕмӕй дӕр арӕзтой цӕхдонмӕ сын уымӕ здоровье дӕр уымӕн уыдысты. Уый натуральный сыл йӕ цӕхдон куы скӕны. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, сыл бирӕ цӕмӕндӕрты у адӕймаджы организмӕн. Уый цӕгӕй афтӕ у? Афтӕ у, алцыдӕр мидӕггаг чи кӕны, сыгъдӕг кӕны, мӕ игӕрӕн та бынтон хорз у. Ӕмӕ ма йыл хӕнгӕ дӕр фӕкӕнынц горӕты сылы Ӕмӕ махӕн та нӕхи къухи, фӕлӕ дзы нӕ фӕпайда кӕнӕм арӕх. Ӕхсӕнӕн дӕр хорз у, игӕрӕн дӕр хорз у, игӕрӕн мӕнӕ хостӕ куы не кӕнынц, сылйӕ ноджы тынгдӕр. Сылы пайда дӕр у, мӕнӕ химикаттӕ. Диссаджы рӕсугъд цыхт бацахстай. Нӕуӕг цыхтӕй дзыкка нӕ фӕаразынц, ис ма цыхтмӕ сараздзӕн ӕндӕр цыхтӕй. Дзыккайӕн та кӕд фӕбӕззы, мӕнӕ ерынӕй систай, бацахстай йӕ, ӕмӕ гӕнӕн ис дзыкка дзы саразын? Дзыккайӕн иу бон хъуамӕ фӕлӕууа, хотя бы иу суткӕмӕ йӕ дон ацӕуа бынтон, йӕ дон алӕдӕрса, ӕмӕ стӕй фӕстӕ хъуамӕ саразай дзыкка. Мӕ дзыкка та нымайӕ хуыддӕг у. Пайда адӕймагӕн. Астӕй дзыккайы сойӕ раздӕр-иу хус таедта кӕнӕд ӕмӕ-иу хус куы рызти, уӕд-иу ын дӕр дзыккайы сой ныттагътой ӕмӕ-иу афтӕмӕй ӕнцайын кодтой. Мӕ рыст кӕм ӕнцайын кӕны, уым нӕуи ницы пайда у. Мӕн нӕ бынтон нӕ агахсдзыхтӕ, не рӕзы дзыкка. Уӕдӕ уыцы сусӕгдзинад дӕр базыдтам. Йӕ куыстытӕ хӕдзары бирӕ алыгъуызон митыл нӕ фӕуд кӕнынц Маринӕйӕн. Уый фӕстӕ атындзы йӕ куыстмӕ, библиотекӕмӕ. Сатихъары хъӕуы библиотекӕйы къӕсӕрӕй бахизгӕйӕ, чингуыты тӕрхджытыл цӕст ахӕсгӕйӕ, уайтагъд ахъуыды кӕндзынӕ, ам кусы, йӕ куыстыл ӕнувыд чи у, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ канд чингуытӕ ӕгъдауыл равӕрыныл, хӕрзӕфснайд сӕ бакӕныныл нӕ архайы Ӕлборты чызг, фӕлӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн чиныг бауарзын кӕныныл, цӕмӕй тындзой зонындзинӕдты бӕрзӕндтӕм. Ам къултыл аив фӕлыстӕй фенӕн ис ирон фысты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл дзурӕг стендтӕ. Ис дзы ирон фысджытӕн фӕстаг хатт чи рацыдысты, уыцы чингуытӕ. Хицӕн къуым арӕзт ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл дзурӕг чингуытӕн. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты сгуыхтдзинӕдтыл. Райсомӕй мӕ куыстытӕ тагъд-тагъд бакӕнын хӕдзары, стӕй дӕ куыстмӕ, ай та хицауады куыст у, мӕ дӕ куыстмӕ хъуамӕ афонадыл ӕрбацӕуай. Ӕмӕ мӕ куыстмӕ ма афоныл ӕрбацӕуын, уӕддӕр куыннӕ хъуамӕ ссарай дӕ куыстӕн гӕнӕн уӕвгӕ рӕстӕг. Ӕмӕ мӕ куысты дӕр никуы байрӕджы кӕн, никуы дӕр афтӕ рауайру, мӕ дуар ӕхгӕд у, мӕ уыцы бон мӕхицӕн фӕулӕфыдтӕн. Маринӕ хорз ӕмбары, Интернеты тыгъдад тынг кӕй бандӕвта чиныгыл. Раздӕрау ыл адӕм зӕрдийӕ кӕй нал сты. Фӕлӕ Сатихъары ӕмӕ йӕ алфамбылай хъӕуты цӕрджытӕй нырма бирӕ ис ирон чиныгыл чи не суӕлӕхох, йӕ мадӕлон ӕвзагыл кӕсын чи уарзы, ахӕмтӕ. Скъоладзаутӕн дӕр сӕ уарзондӕр бынат у ацы библиотекӕ. Цӕуынц ӕм ӕнӕзивӕгӕй, кӕсынц журналтӕ, равзарынц хъӕуӕг литературӕ. Кӕд истӕуыл фӕтыхсынц, уӕд Маринӕ сӕ уӕлхъус балӕууы ӕмӕ сын баххуыс кӕны сӕ кармӕ гӕсгӕ чиныг равзарынӕн. Чиныгкӕсджытӕ мын ис, бирӕ мын сты мӕ чиныгкӕсджытӕ, фӕлӕ зӕронд поколени чи сты, мӕнӕ кӕмӕй зӕгъын байдайӕм, интернетмӕ чи нӕ хизы хӕсты, уыдон тынг хорз фӕрсынц. Ис ма ахӕм чиныгкӕсджытӕ ӕмӕ мӕм цыдӕриддӕр ирон чингуытӕй, ну, ернуду зӕронд поколенитӕ сты, афтӕ куыд зӕгъӕм, зӕронд фӕлтӕр. Ӕмӕ уыдон ирон чингуытӕ фылдӕр уарзынц. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр Маринӕ уарзы йӕ куыст, кӕцыйӕн бӕрнон цӕстӕй. Йӕ хорз куысты тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд кады грамотӕ дӕр. Чиныгкӕсджытимӕ йын ис хорз ахастытӕ. Кӕддӕриддӕр сыл сӕмбӕлы хорз зӕрдӕйы равгимӕ. Ӕвзонг чиныгкӕсджытимӕ ауадзынц алыгъуызон литературон мадзӕлттӕ ӕмӕ дзы йӕхӕдӕг дӕр вӕййы активон хайадисӕг. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны, бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Раджы та иу бирӕгъ нард хӕдмӕл хордта, афтӕмӕй адӕмӕн тугуарӕн кодта. Диссаг ӕвналынмӕ цас сын ӕнтысти, уалынмӕ уӕныстӕг хурхы нынныхсти. Атылди, адаргъ и, нал уыд йӕ сӕрӕн, амонд йӕ хъахъхъӕнӕг ахӕм ӕвзӕрӕн. Хърихъупп хӕстӕджыты донбылты зилы, бирӕгъ йӕ цыппӕртӕ хърихъупмӕ тилы. Ай та цы диссаг у, рагӕй-рӕгмӕ никуы мӕм бабӕллыд бирӕ хӕстӕгмӕ. Хърихъупп фӕзӕрдӕхӕл, абадт йӕ цуры, Цӕй ма цымӕ кӕныс, цырд ма кӕм дзуры, Иу цӕст ма фезмӕлыд, иннӕ ныдздзагъыр, Хърихъупп цӕстӕнгасыл рагӕй уыд ахуыр. Бирӕгъы хъӕлӕсы фатау фӕцавта, Даргъ бырынкъ афтӕмӕй уӕныстӕг ысдавта. Бирӕгъы сулӕфыд, фервӕзт нӕ рынчын. Хърихъуппӕн бадзуры, Цӕй-ма, мӕ мызд мын. Ай, дзӕгъӕл къоппа, гайтма мӕ дзыхӕй де взӕр лӕгуын къоппа райстай дзӕбӕхӕй. Барст дын мӕ тацы хатт ацы тыхтона, искуы ма бамбӕлӕм, додой дӕ къона. Мӕ Къостайӕн йе мдзӕвгӕтӕ иуылдӕр цардӕй ист уыдысты, ӕмӕ мӕ адӕмӕй дӕр исӕфта. Хорздзинады сараздзынӕ, ӕмӕ дӕм стӕй ахӕм ӕнтъирӕнтӕ бакӕндзӕни ӕмӕ дзы хъуамӕ дардӕй фӕлидзай. Уӕдӕ куыд федтам, афтӕмӕй цардрӕсугъдгӕнӕг адӕймаг йӕхӕдӕг у. Цард та рӕсугъд ӕмӕ цымыдисонад вӕййы, кӕд мӕм кӕсай уарзон цӕстӕй ӕмӕ фӕллойы дӕ амонд уынай. Мӕн адӕмӕн алыхатт дӕр фӕнды хорз. Мӕ зӕрдӕ сын алыхатт дӕр зӕгъы хорздзинад. Мӕ ма херын куы рцӕуиккой, мӕ гыццыл сӕхи фаг куы кусиккой, мӕ дзӕгъӕл чи ныууагъта зӕхх, уый дӕр сӕ куы бафӕзмид. Халамаз дӕр ӕй ныууагътон, мӕ мӕнӕ ӕз дӕр куы бакусин, мӕ мӕнӕн дӕр цыдӕртӕ куы уаид, уӕд тынг хорз уаид. Адӕмы ӕвзӕр мӕн никуы бафӕндыд. Фӕстӕмӕ ма чи рыздӕхын байдайы, фалийӕ Дзӕджыхъӕуты рге, Уырысы рге, уый нын праздник вӕййы. Мӕнӕ чидӕр рыздӕхти мӕ фӕфылдӕр сты. Ирын куы сисӕм, уӕд Ирыстонӕй хъӕзныгдӕр бӕстӕ нӕй, Ирыстонӕй рӕсугъддӕр бӕстӕ нӕй. Мӕнӕ ма уырыссӕгтӕ куы рцӕуынц, уым иу гыццыл куы службӕ кӕнынц, уӕддӕр сӕ зӕхх хъӕуы байдайы, иу гыццыл хӕдзармӕ, дам, мухтар уырдӕм ралидзӕм. Мӕ мах адӕм сыстадысты, ныууагътой дзӕгъӕл сӕ бӕстӕ. Дардӕй ма дзурынц, уым, дам, кӕддӕр райгуырдыстӕм, фӕлӕ нӕм абон ничи и. Мӕ цымӕ нӕ зӕхх цӕй тыххӕй у дзӕгъӕл? Ӕрбацу, бакус, фӕйнӕрдыгӕй цы рацу-бацу кӕныс дард рӕттӕм ӕмӕ быдыртӕм, дӕхи зӕхх дзӕгъӕл куы у, уӕд. Ерын горӕты адӕм дӕр бонизӕрмӕ бадын, чи бады, уыдон. Рацу, мӕ иу гыццыл хъӕуы мидӕг дӕхицӕн цыдӕр дӕхиуӕттӕ раифхӕрс. Мӕн ӕм цы нӕ зайы махмӕ. Уӕдӕ дыргъ зӕгъ, уӕдӕ сӕнӕфсир зӕгъ, уӕдӕ мӕн ӕм цы нӕй. Алцыдӕр нӕм зайы ацы зӕххыл. Иу цӕгӕй нӕм цӕхх нӕ зайы, ӕндӕр дӕр зӕххы бынӕй искӕй, чи зоны, нӕм искуы ис. Мӕ куыд хорз уаид иууылдӕр афтӕ куы уаид, цыдӕр интерес сӕ куы уаид, мӕнӕ цыдӕр саразӕн мӕнӕн уа. Уӕд хо Ирыстон алкӕмӕй хуыздӕр уаид. Уӕдӕ нӕм уӕлдӕф хорз нӕй, уӕдӕ нӕм не рдзӕн скӕнӕн нӕй. Чи фӕнды куы рцӕуа, ацы нӕ бӕстӕм куы рыздӕхы, рцӕуы, уӕд ӕвдисӕн фӕхӕссын байдайы. Мӕ нӕхиуӕттӕ та цӕуынц ӕмӕ кӕмдӕр бадынц сӕхицӕн. Мӕн тынг фӕнды, куы рцӕуиккой иууылдӕр, куы рыздӕхиккой сӕ фыдыты уӕзӕгмӕ, мӕ куы сбирӕ уаиккой. Мӕнӕ ма цъус стӕм, уый дӕр ма мӕнӕ цыдӕр зӕрӕдтӕ баззадыстӕм хъӕуты, ӕндӕр ма нӕм чи? Мӕ цӕуыл тох кодтой нӕ фӕсивӕд? Цӕуыл сӕ туг кодтой, кӕд нӕ зӕхх нӕ хъуыди, уӕд цӕуыл дзырдтон сӕ? Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕз хъуыдыты ацыдтӕн. Мӕнӕ афтӕ мӕ цӕстытыл ауадысты, раздӕр, дам, адӕм адджындӕр уыдысты, кӕрӕдзи тынгдӕр ӕмбӕрстой, стӕй кусаг уыдысты, ӕгуыстӕй, дам, иу чысыл зӕххы гӕппӕл дӕр нӕ задис. Ерыс цыдтӕн ахӕм хъуыдымӕ, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адджындӕр уымӕн уыдысты, ӕмӕ сӕ кӕрӕдзи ӕфхӕрынмӕ дӕр не вдӕлдис, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзийы кой кӕнынмӕ дӕр сӕ не вдӕлдис, уымӕн ӕмӕ кусӕг лӕг искӕй кой кӕнын не ндавы, стӕй йӕ хыл кӕнынмӕ дӕр не вдӕлы. Йӕ сӕйраг хъуыддаг вӕййы куысты, куысты фӕагуры йӕ амонд. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн уыдысты кӕрӕдзийыл ӕнувыддӕр, кӕрӕдзимӕ дӕр се ххуысы къух уымӕн дардтой. Ды куыд хъуыды кӕныс? Се ххуысы къух уӕд тынгдӕр дардтой. Ерын-иу иннӕмӕн исты хорздзинад куы фены сӕ фылдӕрӕн, уӕд ын хъыг у. Цӕмӕ дам ын афтӕ ничи ахъуыды кӕны, ӕри-ма дӕр ӕй бафӕзмон мӕ мӕнӕн дӕр уа уыйас. Ӕмӕ раздӕр та тынг зын у, ирон адӕмӕй зын уавӕрты дӕр ничи царди. Уыдоны сӕхи тыхмийӕ, сӕхи фӕллойӕ куыд цардысты, уый абоны адӕм не сфӕразиккой. Мӕнӕ Гаглойты Владимирӕн куы и фыст «Эмардзӕ исчи», Уыцы ран цы хуызӕн цал хатты йӕ бафӕрсын, цалдӕр хатты йӕ бафарстон, алы хатт дӕр дзы фӕкӕуын. Цы хуызӕн тых уавӕрты, цы хуызӕн диссӕгтӕ. Мӕ уым дӕр чи нӕ куыста, уый иуӕй иннӕмӕ ӕвзаг хаста, иннӕмӕн хорздзинады тыххӕй мӕ иу ӕнӕхъӕн бинонтӕ кӕрӕдзи мидӕг скодтой мӕ ныццагъдысты. Фӕлӕ уыдысты уӕддӕр сӕ мӕгуыр мур хастой, сӕ сывӕллӕттӕ цы хуызӕн ӕххормаг уыдысты, ме мохмӕ сывӕллон иу бон дӕр нӕ бафӕразид. Мӕ цӕннӕ хъуамӕ бакусӕм, мӕ нын уа. Искӕмӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Цы хуызӕн зын цардмӕ зын уавӕрты рацыдысты ирон адӕммӕ, абон та сын алцыдӕр имӕ, уӕддӕр сын нӕ сӕм хъары. Ерын ӕз нӕ бадин горӕты. Куыннӕ бадин? Мӕхицӕн сбадин, мӕхи бадин, мӕ нӕзмӕлгӕнӕн дӕр мын алцыдӕр уайд. Ӕвӕццӕгӕн дын уӕд цард мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цымыдисон дӕр дын нӕ уайд. Нӕ уайд цымыдисон дӕр. Хир раздӕр тынг уарзтон, ӕмӕ мӕ горӕты фӕдӕн ахуыр дӕр ма. Раздӕр мӕм тынг диссаг касти, зын хъӕуты куыд хъуамӕ бафӕразон. Фӕндыди мӕ горӕтмӕ, фӕлӕ куы рбацыдтӕн ацы хъӕумӕ, мӕ уже куы акастӕн алырдӕмыты, уӕд мӕ нал афӕндыд горӕтмӕ. Гъемӕ тыххӕй куы акӕнай горӕтмӕ дворецтӕ, мӕ та фӕстӕмӕ ралидзин. Уымӕн нӕ фӕлӕ, нӕ бафӕра, фӕлӕ просто сахуыр дӕн ам, мӕ хъӕуы мидӕг та афтӕ цы, цы хъӕууон адӕймаг дӕ, бирӕ хатт хӕрт адӕм хъӕууон у, мӕ кӕцы хъӕууон у взӕр адӕймаг, фӕзмӕлы мӕ уый тыххӕй ӕвзӕр у. Гъер мӕн никуыд, нӕ мӕ фӕнды, мӕн горӕты росбадон иу ранмӕ кӕсон. Мӕ хъӕуы мидӕг та куы ницыдӕр ис, сауатон куы нӕ уай, фезмӕлынӕн куы уай, уӕд дын цӕмӕннӕ хъуамӕ алцыдӕр? Хуы дӕр, хъуг дӕр, даже ма хӕрӕг дӕр скӕ, цӕмӕй дзуӕргътӕ ласой. Цӕй тыххӕй дын хъуамӕ ма уа? Ерын абон ӕз хорз дарон мӕ ортӕ уӕлиау спот кӕцыдӕр этаж мургир кӕсыр кӕсгӕ уымӕй царды нӕй. Уымӕй размӕ нӕ рацӕудзыстӕм мах. Куы нӕ фыдӕбон кӕнӕм мӕ куы ницӕуыл тыхсӕм, мӕ афтӕ цард йӕхи адыл куы ауадзӕм, куыдфӕнды дӕр кӕнӕд, уӕд мах размӕ никуы рацӕудзыстӕм. Ирон адӕм хъуамӕ йӕ ирондзинад хъахъхъӕна алы адӕймаг дӕр. Ирын бӕргӕ куы уаид нын алцыдӕр цӕттӕ ӕмӕ куы ницы змӕликкам, фӕлӕ уыцы нӕзмӕлгӕ ӕз нӕ фӕразын. Ӕмӕ едын нӕй, ницы цымыдисон у цард, куы ницы дзы змӕлай, уӕд. Нӕу цы, цы. Хо, фыдӕбон бирӕ. Алы бон иу абон цы саразай, уый дыккаг бон дӕр уый хъуамӕ саразай, нӕмӕнгӕй. Плюс цытӕ ма дын йӕ разинаг уыдон. Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Змӕлӕн хъӕуы. Мӕ ирон адӕм ӕмӕ цыбырфӕндты зонынц, фыццагыдӕр, фыццагыдӕр кӕрӕдзи уарзӕд. Кӕрӕдзимӕ бирӕгъы цӕстӕй ма кӕсӕд. Афтӕ ма кӕнӕд, ӕз дӕуӕй лӕгдӕр дӕн. Фӕлӕ афтӕ цы зӕгъой, ды дӕ ме фсымӕр, ды дӕ мӕ хо, мӕ цӕй мимӕ цӕрӕм, цӕй модджын уӕм.